Matijong niphai 18 arni West Karbi Anglong arlo Jengkha Higher Secondary School along ingdeng 34 All Assam Lower Primary Teachers Association ameipi kepaman pon. West Karbi Anglong Jengkha High School pathu aklam along ingdeng 31 All Assam LP Teachers Association atum pen kepaman pon ningkan hini pen ephong krungsai amei kepaman pon along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi chetongdunsi mei ardi pidunlo. Venture School alam abang ke Karbi Anglong alam aphan ke pupe. All Assam lo konne Venture School ke close nang. Already close laplo Venture School. Samatra Karbi Anglong lo Venture School ke pareng bom lang. Itum Karbi Anglong a-revenue pen, source pen, grant in pen si pu pareng bom lang. Seta Assam along ke Venture School ke ya. Te la TET apa? TET ke itum bor-i bomlo lapen LP school already success lo lapen latum long ko bom. Lapen ME school pen non on process lo. Sir, Sixth Schedule special TET advertisement apa pini minggu kan? Advertisement non ke detail la, overall ke itum ini kilo pola result abang eklang lo he. Sami lahai jon LP school non helang regularize atum kota bichak che jabang si. Lahai tangan lo pame itum advertisement sami pini sami itum advertise napaklang. Labangso along alohi aman pen MLA Rupsing Teron, EM Prabhat Chandra Taro, EM Rina Terangpi lapen ongdung All Assam LP Teachers atum chetongdunlo. Labangso amei along EM Prabhat Chandra Taro ahin pen kaningje pon ateng ke soluk sodak kachesong abang pangsam pon longlo pusi ningje pon lapen kecharli ahin along teachers mate thanbang atum kethan pon pameji aphan ta choningri pado pon. All Assam LP Teachers Association mesen pen kechari pon thekji aphan kadokave chedon sar pen mephu Chenjing Kro, Jengkha lapen kongchun bangphi Devika Devi, Dibrugarh pen atum aphan ingvai ponlo. Labangso amei along Assam angkang along LP teachers mate thanbang akimi atum aphan sitame choro ponlo. Lapen alanglitum aphan pherangke atum karju pon ahut nangkethakdun ke lapuson henlo. Kosonsi ilitum Karbi athanbang atum mane ahokpet pen halaso school along kapaleng thekji lapen ahokpet pen osomar aphan lo kethan kepemesen pen kethan thekji, laso aphan mane avarsai nangpi pusin, pinai pusin neli halaso along kipu lapu helo. Inglong arlo ajo school along mane thanbang atum aphan kedo adim hem kimpi nangji. Laso abang neli pulo. Laso ta pi-etlo. Lapen non ta angko laso angthu neli angko damthuji. Laisonlo. Lapen ke angko itum Karbi Anglong athanbang atum aphan hill allowance pu. Mane laso ke sorkar ason nangkepi do, laso avarsai nangkepi do. Laso abang nelitum aphan nangkepi abang kompik. Kopi pulo nelitum aphan chiklo jon pen 440 pen nangkepi. 440 pen nangkepi pulote nelitum mane nini baga jangthu apoisa ta nelitum longle. Laso apotsi nelitum abang 10% si nangpinai, la basic pen 10% si nangpinai pusi nelitum laso ka-demand do. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.